iseɛdiyen kenwi s iẓawaliyen, axaṭer ddewla n Sidi Ṛebbi d ayla-nwen. D iseɛdiyen kenwi yelluẓen, axaṭer ad teṛwum. D iseɛdiyen kenwi i yettrun, ad tuɣalem ad tferḥem. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen yemdanen, yernu ken-reggmen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n bunadem. Ass-nni, ɣas ferḥet s lferḥ ameqqran, axaṭer d rrezq ameqqran i ken-ittṛaǧun deg yigenni. A wen-iniɣ, lejdud-nsen akken i xedmen ula d nutni i lanbeyya. 16, 17, 18, 19. Rnu! D ayen kan i sɛiɣ. D ayen kan i tesɛiḍ. Rnu! Awi-d, ɣiwel! A nnger-nwen ay imerkantiyen, imi textarem rrbeḥ-nwen tura. A tawaɣit-nwen kenwi yeṛwan, ad tuɣalem ad tellaẓem. Ur yebɣi ara ad yili d amerkanti, d amehbul. A tawaɣit-nwen kenwi yettaḍsan tura, axaṭer ad tilim di leḥzen d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen ma ken-cekkren yemdanen, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya n lekdeb. Ma d nekk, a wen-d-iniɣ i kenwi d-ittḥessisen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Barket wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ax tatteffaḥt-agi. Tanemmirt. Ma yewwet-ik yiwen ar lḥenk, sendi-yas lḥenk nniḍen. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad yernu ula d aqendur-ik. Win i k-d-issutren kra, efk-as-t. Ma yella yekkes-ak yiwen kra, ur ṭṭalab ara ad ak-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen i tebɣam a wen-yettwaxdem. Ma tḥemmlem kan widak i ken-iḥemmlen, d acu n lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txeddmem lxir i wid kan i wen-t-ixeddmen, d acu n lemzeyya i txedmem? Imednuben daɣen xeddmen annect-agi. Qqaren-d, ur xeddem ara zzna. Meɛna nekk a wen-d-iniɣ, win ara imuqlen tameṭṭut imenna-d deg wul-is ad yeznu yid-s, atan yezmer ad yeḥṣu belli am wakken yezna yakan yid-s. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, txedmem lxir. Reḍlet ayen tesɛam mebla ṭṭmeɛ. Akka ara tesɛum lfayda tameqqrant. Ad tilim d arraw n Baba Ṛebbi ɛlayen. Netta d aḥnin ɣer yimcumen d wid inekkren lxir. Iḥninet, sɛut ṛṛeḥma akken i tt-yesɛa Baba-twen. Ur ttḥasabet yiwen, yiwen ur ken-ittḥasab. Ur ḥekmet ɣef yiwen, yiwen ur iḥekkem fell-awen. Semmḥet, a wen-ittusemmeḥ ula i kenwi. Ur ttaggadet ara ad tṣeddqem, a wen-d-yuɣal sɣur Ṛebbi. Ma tṣeddqem mebla lkil, a wen-d-yuɣal bla lkil. Axaṭer a wen-d-iniɣ, a wen-ittwaktal s lkil s wacu i tektalem kenwi. Aderɣal yezmer ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen? Ulamek. Neɣ ad grirben di sin ar yeɣzer. Acu d lmeɛna-s, a Sidi? Anelmad werǧin yugar ccix-ines. Lameɛna anelmad ara yawḍen am ccix-is di tmusni, ad yili am netta. Acuɣer tettwaliḍ axeclaw n walim yellan di tiṭ n gma-k, ur tettwaliḍ ara tigejdit yellan di tiṭ-ik keččini? Amek ara tiniḍ i gma-k, eǧǧ-iyi ad kkseɣ axeclaw yellan di teṭṭuct-ik, kečč ur neẓri tigejdit yellan di tiṭ-ik? Ad k-iniɣ, kkes qbel tigejdit yellan di tiṭ-ik, imiren ad twaliḍ amek ara tekkseḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k. Ulac ttejra lɛali i d-ittaken lfakya n diri. Ulac daɣen ttejra n diri i d-ittaken lfakya lɛali. Ihi, mkul ttejra tettwiɛqal s lfakya-ines. Ur d-nettekkes ara lexrif seg isennanen. Ur d-nettekkes ara daɣen tiẓurin seg inijel. Argaz yelhan yessufuɣ-d ayen yelhan seg ugerruj yellan deg wul-ines. Ma d amcum, d ayen n diri yellan deg wul-is i d-yessufuɣ. Axaṭer d ayen yellan deg wul n wemdan i d-yetteffɣen seg yimi-s. A Sidi, rnu slemd-aɣ, a Sidi. A Sidi, a Sidi, a Sidi. Acuɣer i d-tessawalem a Sidi, a Sidi, lameɛna ur txeddmem ara ayen i wen-d-qqareɣ? A wen-d-iniɣ ɣer wuɣur i yettemcabi umdan i isellen i wawal-iw yernu yeṭṭafar-it. Ittemcabi ɣer yiwen wemdan yebnan axxam, iɣaz deg wakal i wakken ad isers lsas-is ɣef weẓru. Iḥmel-d wasif, infel-d ɣef wexxam-nni, lameɛna ur t-issenhezz ara, axaṭer lsas-is ireṣṣa. Ma d win isellen i wawal-iw ur t-itbiɛ ara, ittemcabi ɣer yiwen wemdan yebnan axxam ɣef ṛṛmel mebla lsas. Iḥmel-d wasif fell-as, yesseɣli-t. Imiren yeggra-d di lexṣara d tameqqrant. Iyyaw, iyyaw syagi, iyyaw. Sslam fell-awen. Azul fell-awen. Mreḥba yes-wen. A Sidi, yuklal ad s-txedmeḍ lxir-agi, axaṭer iḥemmel agdud-nneɣ, yernu d netta i yebnan lǧameɛ-nneɣ. Lḥun ihi. A Sidna Ɛisa, ad k-yeqqar Sidi, ur ttɛettib ara iman-ik. Ur uklaleɣ ara akken ad kecmeɣ ɣer uxxam-iw. Walaɣ daɣen belli ur uklaleɣ ara ad n-aseɣ alammi d ɣur-k. Ini-d kan yiwen wawal, aqeddac-iw ad yeḥlu. Axaṭer nekk s yiman-iw sɛiɣ wid i yettḍebbiren fell-i. Sɛiɣ daɣen lɛesker ddaw lḥekma-w. Ad iniɣ i yiwen ruḥ, ad iruḥ. I wayeḍ as-d, ad d-yas. I uqeddac-iw xdem ayagi, dɣa ad t-yexdem. Slet-d a wen-d-iniɣ. Atan di tmurt n wat Isṛayil merra, ur walaɣ ara liman i icuban wagi. A Sidi, aqeddac n lqebṭan-nneɣ yeḥla. Yeḥla? Argaz-agi yesɛa tazmert tameqqrant, yesɛa tissas. Sidna Ɛisa iruḥ ɣer yiwet n taddart isem-is Naɛin. Ddan yid-s inelmaden-is d waṭas n lɣaci. Mi yewweḍ ɣer tewwurt n taddart, atnaya lɣaci wwin-d lmegget ad t-meḍlen. D mmi-s n yiwet n taǧǧalt, anagar netta i tesɛa. Aṭas imezdaɣ n taddart-nni i d-yeddan yid-s. Mi tt-iwala Sidna Ɛisa, tɣaḍ-it. Ur ttru ara. Ḥebset. Ay aqcic, umreɣ-ak, kker. Kker fell-am. A Sidi, ad k-ibarek Rebbi. Ansi d-yusa urgaz-a? Kker-d nnbi ameqqran gar-aneɣ. D acu-t lberhan-agi ɣef lḥemḍ tafeǧǧeǧt? D acu i teḥwaǧeḍ a Sidi? Ruḥ. Init i Sidna Ɛisa ma d netta i d win i ilaq ad d-yas, neɣ ad nerju wayeḍ. A Sidi, iceggeɛ-aneɣ-d Yeḥya Aɣeṭṭas ar ɣur-k. Ad k-yeqqar ma d kečč i d win i ilaqen ad d-yas, neɣ ad nerju wayeḍ. k-id-ttwaliɣ. Ad k-id-ttwaliɣ. Acu-t urgaz-agi? Ttwaliɣ tafat. Ttwaliɣ kullec. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi. Ad k-ḥemdeɣ, Sidi Ṛebbi, beggen-d tazmert-is gar-aneɣ. Ad neḥmed, ad ncekkeṛ. Walaɣ tafat n ddunit. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, mi tḥemmel-ik a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, err-d ddehn-is ɣer ɣur-neɣ. Ruḥet ɣer Yeḥya, tinim-as ayagi. Iderɣalen uɣalen ttwalin, wid ihelken lberṣ ṣeffun, daɣen lmeggtin ḥeggun-d si lmut. Lexbar n lxir yettwabeccer i igellilen. D aseɛdi win iwumi ur ttiliɣ ara d ugur. Iyya, ɣiwel ad s-nerr s lexbar i Yeḥya. D acu i truḥem ad teẓrem deg uneẓruf? D aɣanim yetthuzzu waḍu? D acu i truḥem ad t-id-teẓrem? D amdan yelsan llebsa ifazen? Wid yettɛicin di lɛezz d rrbeḥ, atnan di lebruj igelliden. Anwa i truḥem ad t-id-teẓrem ihi? D nnbi? A wen-d-iniɣ yugar nnbi. Yeḥya d win ɣef i yura: "Atan ad zewreɣ aqeddac-iw zdat-k, i wakken ad ak-iheggi abrid." Nniɣ-awen, ulac di ddunit-agi amdan yugaren Yeḥya aɣeṭṭas. Lameɛna amecṭuḥ maḍi di tgelda n Ṛebbi d ameqqran fell-as. D wagi i d-ibeccer Yeḥya. D wagi i d nnbi-nni. D tidet, d netta. Iban d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. D wagi i d-yenna Yeḥya. Ulac amdan am Yeḥya aɣeṭṭas. Acu yebɣa ad d-yini wagi? Neẓra akk aselmed-ines ur d-yekki ara sɣur Sidi Ṛebbi. Nekni nesɛa ccariɛa n Musa. Ur nuḥwaǧ ara imdanen am wigi. I yettɣiman d imednuben yerna Ar wacu ara metleɣ imdanen n lǧil-agi? Wuɣur ttemcabin? Ttemcabin ɣer warrac yeqqimen di tejmaɛt, ttemsawalen wway-gar-asen, qqaren: "Newwet-awen-d ajewwiq, ur tecḍiḥem ara. Newwi-awen-d acewwiq n leḥzen, ur turum ara." Yeḥya Aɣeṭṭas yusa-d ur itett ur itess, teqqarem yettwamlek. Mmi-s n bunadem yusa-d itett, ittess, teqqarem yusa-d kan ad yečč ad isew. Yernu d ameddakel imekkasen akked yimcumen. Meɛna tussna n Baba Ṛebbi, ɛeqlen-tt merra widak i tt-iqeblen. A Sidi, ufiɣ ɣur-k lemzeyya. Yya-d s axxam-iw ad teččeḍ ɣur-i imensi. Tanemmirt. Tesɛiḍ lḥeqq. Acḥal ayagi ur swiɣ aman n tẓurin. Kan swiɣ tsetḥiɣ. Dayen tura yerra. Tixret-aɣ ihi. Nniɣ-awen ruḥet ad turarem. Oh, arrac-agi ttqelliqen. Acuɣer i d-tusa ɣer dagi? Ih, d tidet, d acu i tt-id-iwwin? Lemmer argaz-agi d nnbi i yella, tili yeɛqel belli tameṭṭut-agi i t-ittnalen d yir tameṭṭut i tella. Ssneɣ tameṭṭut-agi a Semɛun. Ḥess-iyi-d kan ad k-iniɣ yiwen wawal. Ulac uɣilif, ini-d a Sidi. Yiwen ukerray deg yedrimen yettalas i sin yergazen. Yiwen yettalas-as 500 000, i wayeḍ 50. Imi ur sɛin ara i sin s wacu ara xellṣen, isemmeḥ-asen i sin. D anwa deg-sen ara t-iḥemmlen akteṛ? Ɣileɣ ahat d win iwumi semmeḥ ṭṭlaba tameqqrant. Tesɛiḍ lḥeqq. Twalaḍ tameṭṭut-agi-nni a Semɛun? Kecmeɣ-d ɣer wexxam-ik, ur d iyi-tefkiḍ ara aman ad ssirdeɣ iḍarren-iw. Ma d nettat, tessared-iten s yimeṭṭawen-is yerna tesfeḍ-iten s ucebbub-is. Kečč ur tsellmeḍ ara fell-i. Nettat segmi d-tekcem tessudun deg iḍarren-iw. Kečč ur tedhineḍ ara aqerruy-iw ulamma s zzit, ma d nettat tesmar-d leɛṭer ɣef iḍarren-iw. Ihi ad ak-d-iniɣ, ddnubat-is ttwaɛfan-as merra, daymi i d-sbeggen leḥmala tameqqrant. Axaṭer win iwumi ttwaɛfa ciṭuḥ, leḥmala-ines d tamecṭuḥt. Kker fell-am. Atan ttwaɛfan-am ddnubat-im. Amek? Acu i as-yenna? Acu i yeḥseb akka iman-is? Liman-inem isellek-ikem a tameṭṭut. A Sidi, tanemmirt-ik a Sidi. Ruḥ di lehna. acu-t wergaz-agi mi yessaweḍ ad yeɛfu ula d ddnubat? Tagelda n yigenwan tettemcabi daɣen ɣer yiwen ucebbak. Sidna Ɛisa iteddu ittbeccir lexbar n lxir n tgeldit n Ṛebbi, si temdint ɣer tayeḍ, si taddart ɣer tayeḍ. 12-nni inelmaden ddan yid-s, ddant daɣen kra n tulawin i yesseḥla si lehlakat-nsent, tid iwumi yessufeɣ leǧnun. Llant gar-asent Meryem iwumi qqaren Tamagdalit, yettwaselken si sebɛa leǧnun, akked Yuna, tameṭṭut n Cuza, lewkil ugellid Hiṛudus, Suzana, akked tilawin nniḍen i ten-ittɛawanen s wayen sɛant. Ax ad teddmem kra uzemmur, ahat telluẓem. Lɣaci usan-d seg waṭas n tudrin, mi d-nnejmaɛen ɣer Sidna Ɛisa, yiwi-yasen-d lemtel-agi. Iruḥ yiwen ufellaḥ ad izreɛ irden. Kra n iɛeqqayen ɣlin-as deg ubrid, ttwaɛefsen s iḍarren. Rnan ččan-ten yifrax igenni. Kra iɛeqqayen nniḍen daɣen ɣlin gar yedɣaɣen, mi d-mɣin qquren imi xuṣṣen waman. Kra nniḍen ɣlin gar isennanen. Asmi i d-temɣi zzerriɛa-nni, ɣummen-tt. Kra nniḍen ɣlin deg wakal lɛali. Mi d-temɣi zzerriɛa deg wakal-nni lɛali, mkul aɛeqqa yefka-d 100. Win yesɛan imeẓẓuɣen, yesl-d. A Sidi, ini-yi-d, acuɣer theddreḍ s lemtul? Kenwi yettunefk-awen ad tissinem lbaḍna n ddewla n Ṛebbi, ma d wiyaḍ yettunefk-asen s lemtul kan. Ɣas ad ẓren, ur ttwalin ara. Ɣas ma slan, ur fehhmen ara. Ataya lmeɛna n lemtel-agi. Zzerriɛa d awal n Ṛebbi. Llan kra n yemdanen i yettemcabin ɣer ubrid-nni. Mi slan i wawal, cciṭan ad sen-t-id-iqleɛ seg wulawen-nsen i wakken ur ttamnen, ur ttwasellaken. Zzerriɛa yeɣlin ɣer yidɣaɣen d widak merra i isellen i wawal, qeblen-t s lferḥ. Lameɛna ur yesɛi ara iẓuran. Imir-nni kan ad amnen, meɛna di lweqt ujerreb, ttuɣalen ɣer deffir. Ayen yeɣlin ɣer isennanen d widak yeslan i wawal, lameɛna iɣumm-iten unezgum d lerzaq akked zzhu yellan di ddunit. Lfakya-nsen ur tettewwa ara. Ma d ayen d-iṣebḥen deg wakal lɛali, d widak merra yeslan i wawal s wul yelhan akked wul yeṣfan. Widak-agi, itteffeɣ-d lxir seg-sen. Yiwen ur iceɛɛel tafat i wakkenni ad tt-iɣumm s uɣerbal, ad tt-isers deg umkan anida ara d-tban. Kra n win ara d-ikecmen ad tt-iwali. S wakkenni, kra n wayen yeffren ad d-iban. Kra n wayen yellan di ṭṭlam ad t-id-tesban tafat. Ɣurwat amek i tesmeḥsisem, axaṭer win yesɛan, ad s-nernu. Ma d win akken ur nesɛi ara, ad as-yettwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa-t. A Sidi, yemma-k d watmaten-ik atni deg berra, bɣan ad k-ẓren. Yemma d watmaten-iw d wid ismeḥsisen i wawal n Ṛebbi yerna ḥerzen-t. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yuli netta d inelmaden-is ɣer yiwet n teflukt, yenna-yasen: "Yyaw ad nzegret ɣer tama nniḍen n lebḥur n Jilili." Akken teddun ɣef waman, Sidna Ɛisa yeṭṭes. Taswiɛt kan, tekker-d yiwet n tbuciḍant tameqqrant. Ilaq ad ferrɣeɣ taflukt. Ferrɣet taflukt deg waman. Ad neɣreq merra. Ay aḍu, sers iman-ik! Anida-t liman-nwen? Anwa-t wergaz-agi? Leɛmer ẓriɣ tazmert am tagi. Yezmer ad yefk lamer ulama i waḍu d lebḥer. D netta ɛla awal. Wwḍen ɣer tama nniḍen n lebḥer, ɣer tmurt n Ijraziyen iqublen tamurt n Jlili. Mi d-ires Sidna Ɛisa, ataya yiwen wergaz n taddart-nni, melken-t waṭas n leǧnun. Acḥal ur yelsi llebsa, ur yezdiɣ axxam. Yettɛici di tmeqbert gar iẓekwan. Akken iwala Sidna Ɛisa, iɛeggeḍ, yenna: Rziɣ-d ɣur-i a Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Di leɛnaya-k, ur yi-ttɛettib ara. Ffeɣ seg urgaz-agi. Amek i d isem-ik? Tarbaɛt. A Sidi, ur ɣ-ttceggiɛ ara ɣer ṭṭlam. Eǧǧ-aɣ ad nekcem deg ilfan-inna. Ruḥet! Ḥebset! Hey! Acu txeddmem? Ruḥ syagi, ruḥ! Tixer-aɣ, tewwiḍ-aɣ-d lhemm! Ruḥ syagi, ur k-neḥwaǧ ara! Ad tendemmeḍ fell-as! Atan, atan, d netta, d wihin! D wihin! Ruḥ syagi! Ruḥ syagi! Ur k-neḥwaǧ ara! Ruḥ syagi! Eǧǧ-iyi ad dduɣ yid-k a Sidi, di leɛnaya-k. Uɣal ar uxxam-ik. Teḥkuḍ ɣef wayen i k-ixdem Ṛebbi. A Sidna Ɛisa! A Sidi, iyya ar yelli attan ad tettmettat. Iyya a Sidi, ad tt-teḥluḍ di leɛnaya-k. A Sidi, di leɛnaya-k, ala nettat i sɛiɣ, ad tettmettat, a Sidi, di leɛnaya-k, ur yi-ttaǧǧa ara. Muqel-iyi-d a Sidi, muqel-iyi-d. Yiwet n tmeṭṭut tekcem gar lɣaci, tennul ijifer n Sidna Ɛisa i wakken ad teḥlu si lehlak-is. Anwa i d-innulen? A Sidi, di leɛnaya-k. A Sidi, lɣaci iḥreṣ-ik-id si kul tama, kečč teqqareḍ anwa i d-innulen. Yella ḥedd i d-innulen, axaṭer ḥusseɣ i kra n tezmert teffeɣ seg-i. A Sidi, sameḥ-iyi, acḥal aya nekkini ttesaqreɣ-d idammen, ulac amejjay i izemren ad yi-yesseḥlu. A yelli, atan liman-inem isseḥla-kem. Ruḥ di talwit. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Sidi, ad k-ibarek Rebbi. A Sidi! A Jayrus! Iyya ad tesseḥluḍ Sifut fiḥel ad t-id-tesɛettbeḍ. Yelli-k temmut. Dayen, ula s-yexdem. Ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Ur ttagad ara. Amen kan, yelli-k ad tettusellek. A yelli, acuɣer i yi-teǧǧiḍ? Beṛka-ken imeṭṭawen. Taqcict ur temmut ara, d iḍes kan i teṭṭes. A taqcict, kker. Fket-as tura ad tečč. Meɛna, ur ḥekkut i yiwen ayen yeḍran. Sidna Ɛisa isnejmaɛ-d 12 inelmaden-is, yefka-yasen tazmert d lḥekma swayes ara ssufuɣen lejnun, u ad sseḥlayen imuḍan, ad rnun ad beccren tageldit n Ṛebbi. Ruḥet, meɛna ur ttawit kra. Ur ttawit aɛekkaz neɣ aqrab. Ur ttawit aɛwin neɣ aɣrum neɣ idrimen. Ur ttawit ara sin iqendyar. Kra n win ara yesteṛḥben yes-wen, qqimet deg uxxam-is alamma truḥem. Ma d anida ur steṛḥben ara yes-wen, mi ara teffɣem si taddart-nni, zwit ula d aɣebbar-is seg iḍarren-nwen, iwakken ad tcehdem fell-asen belli d nutni i ken-yugin. Tubet, tbeddlem tikli. Mkul yiwen deg-wen ad yettwaɣḍes. Ruḥen teddun si taddart ɣer tayeḍ, ttbecciren lexbar n lxir, sseḥlayen imuḍan di mkul amkan. Anwa-t urgaz-agi? Ahat d Sidna Lyas i d-yuɣalen. Neɣ ahat d yiwen si lanbya-nni n zik i d-yeḥyan, a Sidi. Neɣ balak a Sidi, ahat d Yeḥya Aɣeṭṭas i d-yeḥyan si gar lmut. Ih a Sidi, ahat d Yeḥya Aɣeṭṭas, ih. Amek akka? Yak Yeḥya Aɣeṭṭas nɣiɣ-t, kkseɣ-as aqerruy. Anwa-t ihi tura umdan-agi ɣef i selleɣ annect-agi merra? Init-iyi-d ansi d-yekka. Mi d-uɣalen imceggɛen n Sidna Ɛisa, ḥkan-as ayen akk i xedmen. Yewwi-ten yid-s ɣer yiwen wemkan ɣer tama n taddart n Bitsayda, akken ad qqimen weḥd-sen. Lɣaci mi ẓran anda yella, tebɛen-t. Netta yesteṛḥeb yis-sen, yebda iheddeṛ-asen ɣef tgeldit n Ṛebbi, yesseḥlay daɣen wid ihelken. Yezmer d netta i d Lmasiḥ i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi.